Rimchaksoa sakantikon changsatai ia gitalgipa video-ona. Da·o na·simang nienga Armrong TV YouTube channel-ko. Ia video-o na·simangna wanbatanggimin sal somoio anga ia channel-o je music video Wan Bidan Bobilni music video trailer-ko anga na·simangna mesokatahachim. Uani chu·gimik music video-ko da·al attamni gisepo upload ka·ataha. Unigimin na·simangna ua music video-ko iano mesokatna gita ra·baenga. Hai an·ching skanggipa ua video-ko niangchengna. Ripengrang, na·simang je video-ko nikangahachim, uani chu·gimik video-ko anga ia description box-o link-ko on·atman·aha. Ua link-o sikdepenba uani chu·gimik video-ko na·simang nikna gita man·gen. Ka·sara ripengrang, na·simang ia video-ko chu·gimik nina gita joton ka·bo, anga na·simangko angni through mol·molataniko dakatenga. Ia video-o poraienggipa chadamberangna ring·achi parakataniko dakataha. Ia video-o namnamgipa kattarangchi poraienggipa chadamberangna git ring·achi parakataniko dakataniko na·simang nikna gita man·gen. Unigimin ka·sara pilak angni ripengrang jemangan ia video-ko niengachim, ia chu·gimik video-ko na·simang nina gita joton ka·pachina angni through mol·molataniko dakatenga. Jean ia gitko chadamberangna namnamgipa kattarangchi ring·achi parakataniko dakataha. Uko anga bilongen mitelna gita kusi ong·a, aro uni pilak janggi tangani salrango Nokgipa Isol una bang·bee patiskachina. Da·alni video-de iasan, iarangkosan na·simang baksa ia video-o share ka·na gita ra·baha. Ian dake dingtang dingtang video-rangko na·simang niksona aro knasona man·na gita ia channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Sakantikon mitela.